Şimdi buradaki cisimlerin iz düşümünü alman lazım. Buradaki ara kesitlerinde açılanı unutma. Tamam mı? Tamam, hallederim. Önce şunları bir dosyalayalım da. Ne arıyorsun? Delgeçi arıyorum. Hadi çalışmaya ara verin. Size atıştıracak bir şeyler getirdim. Anne, delgeci bulamıyorum. Sen mi kaldırdın? Yok evladım, ben ellemiyorum senin okul şeylerine falan. Belki babana lazım olmuştur. Geçen gün bir dosya falan bir şeyler hazırlıyordu. Onun dolabına bakıver. Tamam, bakayım. Zaten dosya da lazım. Sanki daha iyi değil mi? Evet Nadide teyze. Ya ben sınavları bile boş verecek diye korkuyordum ama neyse ki yeniden çalışmaya başladık, merak etme. Ah, hep senin sayende benim güzel kızım. Bir an bile yalnız bırakmadın. Sana nasıl borcumu ödeyeceğim bilmiyorum. Ya Ömer eski neşesine kavuşsun, ben başka bir şey istemem. Korktuğum gibi olmadı. Kız yakasından düştü. Bir de bizimki aklından atıverse. Aldım, bari yerine koy ya. Dosya da var burada. Bu ne ya? Baba, sen ne yaptın? Aradığını buldun mu oğlum? Buldum anne. Ha, iyi. Buldum. Buldum. Ne demek istiyorsun Ömer? Senin bundan haberin var mıydı? Sen de bu işin içindesin değil mi? Ömer ne oluyor? Çok acayip şeyler oluyor Seda. Çok acayip. Ömer... Bir dakika. Babam ne yapmış biliyor musun? Ayşem hakkında araştırma yaptırmış. Babası, amcası, Akçabat'taki evleri, bütün mal varlığı, aklına gelebilecek her şey hakkında rapor tutturmuş. O deponun bilgisi de var burada. Ben de günlerdir Ayşem niye gitti böyle bir anda diye düşünüyorum. Babam yüzündenmiş. Buna ne hakkınız vardı? Ömer, baban Bırak. senin için... Ömer! Bunu nasıl yaparsın? O depo baskını sen ayarladın. Her şeyi sen planladın. Beni kandırdın. Herkesi kandırdın. Ömer, sakin ol da iki medeni insan gibi oturup konuşalım. Seninle konuşacak bir şeyim yok. Her şey ortada. Ya bunu nasıl yaparsın? Sadece gerçekleri görmeni istedim. Kabahat mı bu? Herkesin hayatını mahvettin. Senin yüzünden akşam okulu bıraktı gitti. Senin haberin var mı? O insanlar hiç ummadığın kadar onurlu oldukları için çekip gittiler. Hiç mi vicdanın yok senin? Ömer, babanla konuşuyorsun. Kendine gel. Gelmezsem ne olacak? Bana da mı haddimi bildireceksin? Beni de mi yaka paça içeri attıracaksın? Sana da bu yakışır zaten. Ömer! Hiç durma. Elinden geleni yap. Ömer! Ömer buraya gel! Ömer!